pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa cuschina. Che fas, Luisa? dumonda Lupo. Eu fetsch üna tarschola. Quai es üna surpraisa per mamma e bap. E co s'fai üna tarschola? Il prüm as sto far la pasta, lura as fuorma la tarschola e lura as sto tilla metter aint il fuornin. Tü post güdar sche tü voust. Voust güdar eir tü? Na, eu guard. Farina fa starnüdar, masdar la pasta fa tschüffer barbaiat ed övs vegnan our dal chül da la giallina. E quai am para fich s-chifus. Oh, clom'la, no dovrain amo la balantscha, la palotta ed ün sdunin. Svelt vala per la roba chi manca. Uschè nus uossa pudaina cumanzar. Prüm stovaina metter aint la farina. Ün paquet inter, causa cha noi eschan uschè magliadruns. Lura stovaina far üna foppa aint illa farina e lura metter aint trais dunins sal. Lura stovaina tagliar sü tochins panch e lura masdar. Uossa stovaina metter aint il lat dent il liter. Quant lat sarà da metter? Eu craj cha mamma e bap mettan aint tant. Ella svöda il lat aint il liter fin cha quel riva pro'l terz strich. Uossa stuvaina tour ora la pasta e tilla metter sün maisa, lura tilla possa mo masdar culs mans. Quai va plü bain. Vezzas cha farina fa starnüdar. Luisa schaschina inavant. Forsa n'hai miss massa pac lat, disch'la tuot in d'üna jada. Ella piglia il paquet lat e svöda lat sur la pasta giò. Üna cascada da lat. Svöda amo ün pa sur in giò. Lura dai ün lai da lat e lura possa far il bogn ant il lat. Uossa es la pasta massa bletscha. E met sü amo ün pa farina. La pasta tacha uossa bain insembel. Hai, ma l'es düra sco la crappa alch e sgüra fos. Che esa capità quia? El leva far üna surpraisa e far üna tarschola per culaziun. Fat be suletta üna pasta da tarschola? Hai, ma lupo ha güdà. La pasta es aint illa coppa e sto ir sü. Che bei cha tü hast fat üna surpraisa, üna tarschola da culaziun. Che bun'idea! Ma intant cha la pasta va sü, rumina sü la chadafö. Che manajast? Quai lessa dir eir. Fat vaivat ün vaira pastrügl. Quai nun es uschè mal. Cur cha tuot es fat, guarda Luisa scha la pasta es ida sü. Ma quella guard'oura amo adüna listess. Ma bain, cufforta mamma. No tilla pigliain sco ch'ella es e fain landerora üna tarschola. Ellas fan permez la pasta e fuorman dus lungas serps. Lura fuormla üna tarschola. Luisa stricha öv lasura e lura metta la tarschola aint in fornin. Mm, ella savura bainischem. Üna buna tarschola vaivat fat. Mm, dai hoz tarschola da culaziun. Ai, mo üna ter platta. Quist para plüchöntsch ün s-cherp per pazzar lasura ils tests, manaja Brutus. Nic e Luisa rian. Forsa vaivat invlidà da metter aint alch? Vaivat miss aint alvamaint? Alvamaint? dumonda Luisa. Oh na, alvamaint vaina invlidà. Mo bain, disch mamma. Lura es quist la meglra tarschola sainza alvamaint ch'ella ha mangià fin uossa. Luisa glüscha e Lupo dà da la cua. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.